Hai teman-teman, kembali lagi dengan aku sekarang membuatkan warnanya oranye sama kuning. Oh sayang, maaf ada kelata. Sebentar ya. Ini ya kak, ini loh. Ini loh. Kita kasih. Iya deh. Biarnya kenapa? Ya sebentar. Ini seorang mau. Kita biarkan dulu. Mari kita aduk. Ini siapa ya? Ini sih batu cincin yang biasa dipasang-pasang batu akik. Mungkin saja. Apa manfaatnya coba? Warnanya jadi kuning. Kuning dulu Itu jadi kalau di luar laku nggak ya? oh.
kecil. Kayak aku ambil wadahnya dulu. Kita nggak boleh tinggalin dulu di mana-mana. Oke teman-teman, sekarang kita mau les. Enggak. Sekarang kalian kalau suka jangan lupa les ya. Kalau kalian nggak suka aku ikhlas kok. Tapi jangan terlalu banyak ya. Aku ini. Iya. Oke teman-teman, sekarang kita jangan buru-buru. Soalnya kita selamat les, kita berdua. Ini aku mau tanya soal kalian mau ada di bawah sini, warna merah. Tulisannya subscribe atau langganan atau berlangganan. Kalian bisa cek itu kalau langganan langganan tuh ya. Ini namanya untuk kita berlangganan. Nanti kita kalau kita udah itu kan kita tulis berlangganan. Nanti juga kalau ada video baru dari dia, kalau itu misalnya siapa kamu subscribe, kalian dapat video dari dia. Kalian jangan lupa komen.